Таатта улууһун Игидэй нэһилиэгин олохтооҕо, биэс оҕолоох ыал күн күбэй ийэтэ Дария Габышева Сочи куоракка доруобуйаларынан хааччахтаах дьон ортотугар тэриллибит Пара арт диэн култуура уонна спорт 12-ис бэстибээлигэр Саха сирин аатыттан кыттан түөрт мэдээли кэтэн кэллэ. Олоххо тапталынан уонна дьулуурунан кимиэхэ да холобур буолуох кэриҥнээх Дарияны кытта биһиги устар бөлөхпүт тиийэн көрүстэ, салгыы кэлэр материалга көрөбүт. Төрүөҕүттэн мөлтөхтүк истэр Дария Габышева дьылҕа бутургутугун хаһан даҕаны итэҕэс курдук ылыммакка, оҕо сааһыттан өрүү дьон ортотугар буоларга дьулуһар. Оскуола саастарыгар сүүрүү, теннис, волейбол курдук спорт көрүҥнэрин өрө тутан умсугуйа дьарыктаммыт. Спорт сомоҕолуур, эйгэни кэҥэтэр, олоҕу араас өҥүнэн оонньотор күүһэ, Итиэннэ майгы-сигили өттүнэн буһарар-хатарар дьайыыта олоххо умсулҕан кутаатын күөртээбит, кыайыыга алгыстаах аартыгын тэлбит. Хаан даҕаны истибэппин диэн муннукка дуу ханна да олорботоҕум. Туох баарынан, туох кыах баарынан бэйэбин көрдөрө сатаабытым үсүө өттүнэн. Онно наһаа билүүбүн, маннык онно-манна кыттарбын. Ылын аайы биллэн иһэбин. Онно бу туох доруобуйаларынан хааччахтаахтар обществолара баар буолан, биһигини өйүүр буолан, биһиги эмиэ олорон хаалбакка курдук иннибит хоту баран иһэбит. Бэйэм девиһим былааны киһи эрэллээх буолуохтаах, күүстээх санаалаах буолуохтаах. Дария Захаровна нэһилиэгим чиэһэ диэн баран тугу да умнан туран кыттар киһи буоллаҕа. Элбэх түһүлгэҕэ Игидэй аатын көмүскээн, кыайыы утаҕын тутан, биир дойдулаахтарын махталын ылыан ылар. Ситиһииттэн ситиһии тэптэн, кыайыыттан кыайыы айхалланан, Дария Сочиттан түөрт мэтээллээх кэлбит үөрүүлээх сонуна нэһилиэги биирдэ тилийэ көппүт. Бу Сочига баран сүрдээх кыттан миэстэлэһэн кэллэ. Дии бары үөрэбит. Истэн сүүрүүгэ, ытыыга миэстэлэһэр наар. Дария быйыл сайын Таатта хамаандатыгар киирсэн, Уус Алдаҥҥа ыытыллыбыт спортивнай оонньууларга ытыыга 10 иһигэр киирэн, тилэх баттаһа Горнайга тэриллибит улахан түһүлгэҕэ эмиэ ситиһиилэнэн, Тааттаттан кинини уонна Ольга Неустроеваны Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыгар ыҥырбыттар. Сылын аайы Сочига тэриллэр норуоттар икки ардыларынааҕы фестивальга Лилия Егорова салайыытынан 13 спортсмен буолан, республикабытын дуораччы ааттаппыттар, былаахпытын күөрэччи көтөхпүттэр. Дария Габышева биатлоҥҥа, теннискэ бастаабыт, сүүрүүгэ уонна дартска үһүс үктэлгэ тахсыбыт. Лазерный пара биатлон киллэрбиттэр, ол онно бастакыбын кытынна. Онно эрдэттэн бэйэм эмиэ ытарыым буоламмын киирсэ сатаатым. Онтуом туһалаата, сүүрэрим туһалаата. Онно ыталлар, онно сүүрэллэр, онто эмиэ кэлэн ыталлар диэн хаста даҕаны хайыыллар эбит. Оттон сүүрүүгэ буллаана эмиэ 60 миэтэрэҕэ төһө түргэнник сүүрэргинэн. Биир миэстэгэ киирсибит кии диэн ыаллаах барбытым. Онон тыырбын түөрт төгүл толорон үөрүү көтөллөөх тиийэн кэллим. Ыраах куораттан, күннээх түһүлгэттэн биир санаалаахтар сэргэх көрсүһүүлэриттэн Дария күүһүгэр күүс, эрчимигэр эрчим эбэн, кэмэ суох үөрэн, ис-иһиттэн сырдаан кэлбит. Ыраас ыра санаа, бараха баҕа санаа үтүөнү түстүүр, дьоллоох түгэннэри сиэтэн аҕалар күүһүгэр өссө биирдэ итэҕэйбит. Кэргэним, оҕолорум Кинилэр миигин өйүүр буоланнар, өйдүүр буоланнар, мин холобур кэлэ-бара сылдьар киһиэхэ күүс-көмө буолаллар. Оттон дьонум эмиэ ийэлээх аҕам эмиэ наар онно инник кытыннара, онно үөрэллэр аҕай этэ, онно-манна кыттарбын диэн тутталлар этэ. Нэһилиэгим дьоно-сэргэтэ эмиэ куруук ситиһиилэрбиттэн наһаа үөрэллэр. Ол эмиэ миэхэ кынат үүннэрэллэр. Киһи бу орто дойдуга кэлбитин тухары биир туора сыаллаах-соруктаах кэлэр. Чаҕыйбаккаҕыт, эрэллээхтик, анааҕытын түһэрбэккэҕит, иннигит диэки баран иһин. Киһи сатаабатаа диэн суох дииллэр. Ким туох талааннааҕынан, ким туох баҕалааҕынан барытыгар кытта, олорон хаалбакка барытыгар кыттан иһэргитигэр баҕарабын. Дарияҕа күлүмнэ сүүрүүлээх күннэри, дьолуолаах түһүлгэлэри, кылбар кыайыылары, дьол доҕуһуоллаах олоҕу баҕарабыт. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Таатталарга махтанабыт, дьэ бу Дарияҕа этиллибит тылларга биһиги эмиэ кыттыһабыт, өссө даҕаны үөрүү үктэллэнэн, элбэх ситиһии эҥэрдээх сырыттын диэн ис сүрэхтэн бука бары бу Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания аатыттан этэбит.